А? Уже тудун да? Время нам да? Это в этом тугу? Бери рубль, беру ту эту херга мудам. Ту эту? Кимин тут где-то? Энхой батунгут. Тухтун. Тубарцитта. Тухтун не бинду. Дэвэк кэда хаба дэвэппэ. Мэн күлэрэн күнттэн күн, алттан ал кэчадар кэчан ээр. Күлэр алттаға аян истады. Гитарам ытата, эйген сайыста айманна. Хәлі да. Арайден көн қалыпты чону ахайбат. Қамын. Тіребіне. Тапталдан. Түгін табылды бата өсі. Олух білім. Тоғын үкінейді. Ото барта бір батта. Тоқтаған олорі бат. Лория дауа. Қадан нару лориянан кереғаны еді. Туған нормал әртке көрі ол дақымын. Құр жақтыра. Неген сағын соғады. Бұл еқі тоға әппәккен. Ата соға өтчеді. Бар, туған жақтырдар жүйе әрке бұдыңыр дұпты ба? Бұр адым әнтім. Бұр адым. Кризис среднего возраста не было. Вот тут все скрыли бар, тем он тут на там дорогу качер. Тогда на раз ты вот уже бьете.